Ur yesɛi axxam, ur yesɛi la voiture. Mazal-it yezdeɣ ar yemma-s. Ad yesɛu 30 sna deg leɛmer-is neɣ 40 sna deg leɛmer-is, u mazal yezdeɣ ar yemma-s. Yal ad iruḥ ad yesmeɛciq, u ad iruḥ ad iɣur yessi-s n medden. Ttuɣ ur d-nniɣ ara besmellah. Besmellah. Donc, ad iruḥ ad yejwej, ad s-d-tejwej yemma-s, ad ruḥ swa ad d-reḍlen idrimen, neɣ ur ẓriɣ d acu ara xedmen bac ad d-afen idrimen, bac ad s-d-kotizin akk waytma-s, bac ad iruḥ ad ixdem tameɣra, bac ad slen akk lɣaci, bac ad ferḥen, bac ad sbeggnen akk iman-nsen belli zeɛma yejwej mmi, ad s-d-awiɣ tameṭṭut. Sauf que souvent, hein, ttawin-d tilawin, yan ad d-rnun ad sɛun dderya, alukan xersum ulac dderya-nni, yerna ad ččen azal-nsen, wa cellen i Rebbi lɛar, wa s-inin belli d Rebbi d-yettreẓẓiqen. D Rebbi i tt-iketben akka. Ya. D Rebbi i tt-iketben akka. Aseggas, ɛamayen, 3 snin. Llant kra lɛibad, même aksum-agi tetten-t deg lɛid ar lɛid, yerna en plus de ça, je ne rigole pas et je ne mâche pas mes mots quand je dis ça. Quand je dis tetten aksum deg lɛid ar lɛid. Yerna même aksum-nni n lɛid i tetten akken, d lɛibad i d-yettṣeddiqen aksum-nni. Yerna wagi yuɣal d acikur. Yerna wagi ad yeffeɣ ar tejmaɛt, ad yerr iman-is d argaz. Ad yettcuffu deg iman-is. Iwacu akk annect-agi-na? Yiwen ur yeɛlim s kra. Ẓram iwacu yiwen ur yeɛlim s kra? Parce que d tameṭṭut-is i t-yessren. Tesser leɛyub-is. Tameṭṭut taqbaylit, akkagi txeddem seg zik. Seg zik tameṭṭut taqbaylit tettesser leɛyub. Mais sauf que la génération-agi n tura, moi je vais vous dire un truc. Ur tessremt ara leɛyub. Il faut ad ten-id-tfeḍḥemt, ur qebblemt ara lemɛica n ddel. C'est ça le conseil que je vous donne. Leḥtuk tuṣra. Tɣurrumt ara iman-nkent, akked ur ttamnemt ara.